Filisṭin, talwit tekcem ass-is aneggaru di Ɣezza. Talwit tekcem ass-is aneggaru di Ɣezza. Di Lqahira, lɛaṣima n Maṣer, mazal amyager n Isṛayil akked Ifiliṣṭiniyen ur yeffuk ara akken ad d-afen tifra i taluft umenɣi. Yenna-d yiwen umaṣri ittikin deg unejmuɛ n Lqahira belli Isṛayil teqbel s waṭas seg isuturen n Ḥamas, gar isuturen-agi aseḥbes n tiyita, asufeɣ n lɛesker n Isṛayil si Ɣezza yakk d userreḥ imeḥbas ifiliṣṭiniyen, wa tekkes ɣef Ɣezza lḥiṣar, wa teǧǧ lemɛawna n tmura tekcem ar Ɣezza. Isuturen i tugi Isṛayil, tulya n lmaṭar n Ɣezza akked lebni n lpur yakk tulya n ubrid gar Ɣezza akked Ḍḍeffa akken yella zik. Si tama nniḍen, seggmen ilulufen n medden di Ɣezza tidukliwin akken ad beggnen addud-nsen s idis n yimjuhad n Ɣezza. Lezzayer, tawla n lmal telḥa ar Ɛennaba. Mazal aṭas n lwilayat n Lezzayer uḍnent aɣilif n tawla n lmal. Aṭṭan-agi ileḥḥu s lemɣawla, tura yewweḍ ɣer 17 n lwilayat u yegla s lexṣara tameqqrant. Di Sṭif weḥd-s mezlent 1500 n tfunasin. Iḍelli di Ɛennaba ufan kra n lmal yuḍnen. Imḍebbren n uɣlif n tkerza belɛen leswaq u menɛen azenzi n lmal akken ad sḥebsen tikli n waṭṭan-agi. Lameɛna aṭas n widak ilan lmal la znuzuyen lmal-nsen deg uzniq, deg aṭas n lwilayat, gar-asen Lǧelfa, Tyaret, Leɣwaṭ, Lbeyyeḍ. Aṭas imejjayen n lmal la qqaren ssebba tameqqrant deffir tikli n waṭṭan-agi lexṣaṣ n lvaksan, yernu aɣlif n tkerza ur ihegga ara lvaksan di lawan. Lǧazayer, tawla n lmal tleḥḥu ɣer lɣaci. Yenna-d umeqqran n tdukli n yimekrazen idziriyen, Mass Muḥemmed Ɛelwi, belli tawla n lmal tezmer ad tenṭeḍ ar medden ma yeswa wemdan ayefki n lmal yuḍnen. Yerna belli yella d anagi ɣef aṭas n medden yeṭṭef-iten waṭṭan-agi imi swan ayefki n lmal yuḍnen. Yerna ɣas aṭas imejjayen n lmal akked ikerrazen la qqaren belli tawla n lmal tleḥḥu ar lɣaci, lameɛna aɣlif n tkerza akked tezmert nekren aya. Xencla. 130 medden ttwarehjen s učči n berra. Kecmen 130 medden ar sbiṭar imi ttwarehjen s učči yettwaɣen. Kra ččan akermus, u kra ččan la crème, wiyeḍ ččan akanaf. Ddeqs n widak yettwarehjen yuɣ-iten weqraḥ akked tazzla n tɛebbuḍt. Aṭas n lɣaci di Xencla la ttseqsayen anda llan imḍebbren n tezmert di tɣiwanin imi ǧǧan imzenza-yagi ad zenzen yir wučči i lɣaci. Ttwarehjen yakan 430 medden ass n lɛid di lwilaya n Ssuq Ahras mi ččan akanaf akked umergaz di berra. Tisemsilt, wid yettwaḥermen si tikci n tmezduɣin ffɣen-d s izenqan. Imezdaɣ n lwilaya n Tisemsilt seggmen asdukkel zdat n uxxam n lwilaya, akken ad beggnen zzɛaf-nsen ɣef uɣḍal n yismawen-nsen si listat n beṭṭu n tmezduɣin n tɣiwant n Tisemsilt. U la seqsayen acimi ddeqs i yewwin timezduɣin nutni ulac. U nnan belli asdukkel-agi amgal aḥeqqer n yimḍebbren n lwilaya akked truẓi umeslay. Ɣas ddusiyat-nsen kemmlen, rnan belli ur qbilen ara ismawen yewwin timezduɣin u belli taɣiwant n Tisemsilt tefka timezduɣin berra lqanun, u la ssuturen lḥukuma akken ad tebded ttaḥqiq di tedyant-agi.